Pamiarsa, plalian catur ring galahé mangkin sayan kadautin olih anak-anak. Tios nglatih konsentrasi, plalian inucap taler dados sarana pendidikan karakter sané becik. Ring tengahin plalian digital, kapanggih kantun akéh anak-anak sané seneng maplalian catur, antuk konsentrasi tur uleng pikayunan, ngrerehang pamargi nglawan ring duur papan 64 kotak. Ring kejuaraan catur umum sané kamargiang Partai Nasdem ring Singaraja, kapanggih anak-anak maadu strategi sareng pecatur dewasa kantos krama werda. Duaning anak-anak nanging kantun sida ngaonang nglawan ipun. Dio, siswa sané mayusa 9 warsa, silih tunggil anak alit sané nyenengin catur, mawinan karasayang dahat ngedautin manah. Ini ekstra catur di rumah, di sekolah, terus sama latihan di komputer, Chesscom. Kenapa suka sama catur? Karena menarik dan mudah untuk dipelajari. Tambis pateh sareng Dewi, ibu sané madué hobi main catur inucap, taler nglimbakang majeng okan-okanipun. Manut dané, catur becik majeng anak-anak antuk nglatih konsentrasi, manah lascarya tur mapikayunan ring kawekasan. Teka-tekinya kita diajak gini nih berpikir gitu. Senang saja permainan berpikir seperti sebuah permainan saja gitu. Itu bermain itu belajar melalui proses belajar apa langsung dari, langsung bisa? Kalau saya tahu sedikit-sedikit langkahnya terlebih dahulu, terus nih anaknya baru diajarin anaknya bisa, terus baru dijadikan pelatih. Ring kawéntenan akéhnyané anak-anak sané kadaut main catur, kaaptiang olahraga inucap sida sayan kalimbakang tur medalang pecatur muda berprestasi ring galah pungkuran. Yasri Yuli, Bali TV.